Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Moni moni nonse, tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lolemba pa 2 January chaka chimenechi chatsopano cha 2023. Happy New Year. Tili pa programu ya chidzulo ndi Ambuye ndipo lero muli ndi ine mtumiki wanu wachichepere Clara Zalimba kuchokera ku St. Martin de Parish, Dedza Diocese. Tiye tipemphere limodzi. Tikuoneni Maria wachaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala wakupambana akazi onse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Maria woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Zala Mulungu la Epifania ndi chaka cha utumiki wa ana. Missionary Children of Holy Childhood. Tanthauzo la Epifania. Chaka chilichonse nyengo ya Krismasi mu mpingo wa Katolika timachita chaka cha Epifania. Epifania ndi chaka chachikulu kwambiri. Liwu loti Epifania limachokera ku chilankhulo cha Chigriki ndipo limatanthauza kudziwulula kapena kudzionetsa. Pa chaka chimenechi timakondwerera kudzionetsa komanso kudziwulula kwa Yesu Khristu kwathu pa dziko lonse lapansi. Iye adadziwulula ngati mpulumutsi komanso kuwala kowunikira komanso kukokera anthu a dziko lonse lapansi ku chipulumutso. Timakumbukiranso kudzionetsa kwake kwa anthu a mitundu yonse ngakhale achikunja omwe amayimiriridwa ndi anzeru akummawa aja. Chochititsa chidwi pa Epifania nkuti Yesu Khristu adadziwulula ngati mwana. Ngakhale anali mwana, koma anzeru akummawa aja adadziwa kuti mwa mwana ameneyu mukuchokera chipulumutso cha anthu a mitundu yonse pa dziko lonse lapansi. Kulumikizana kwa chaka cha Epifania ndi chaka cha utumiki wa ana. Pa chaka cha Epifania m'mayiko ambiri kuphatikizanso ku Malawi kuno pamachitikanso chaka cha utumiki wa ana, Missionary Day of Children. Ili lidasankhidwa kuti likhale tsiku lokondwerera ndi kukumbukira bungwe la Papa la utumiki wa ana. Utumiki wa ana, Missionary Day of Children. Ili lidasankhidwa kuti likhale tsiku lokondwerera ndi kukumbukira bungwe la Papa la utumiki wa ana, Pontifical Mission Society of the Holy Childrenhood kapena Missionary Children, lomwe ndi bungwe limodzi mwa mabungwe anayi aja a PMS, mabungwe anayi a Papa. N'chifukwa chake mpingo umatuma ofesi ya PMS kuti itsogolere zokonzekera za tsiku la chaka cha utumiki wa ana pa Epifania. Mayiko ena chifukwa cha nyengo ndi zifukwa zina amachita chikondwerero cha utumiki wa ana masiku ena apa chaka cha mpingo. Apa tiyenera kumvetsa bwino kuti Epifania satanthauza utumiki wa ana ayi, koma kuti timachita chaka cha utumiki wa ana pa la Mulungu la Epifania. Chifukwa cha Epifania chili ndi tanthauzo lalikulu kumoyo komanso kuzochitika za utumiki wa ana. Pa chifukwa ichi, pa chaka cha Epifania chimenechi timaphunzira zinthu zingapo izi zokhudza utumiki wa ana. 1. Kuti Yesu Khristu amadziwulula pakati pathu komanso kwa anthu onse ngati kuwala kwa pa dziko lapansi.
Tsono ili ndi phunzironso kwa ana ngakhalenso kwa akuluakulu kuti atengere khalidwe la Ambuye Yesu Khristu. Zochita za ana zikhale zabwino komanso zokomera onse kuti akhale kuwala kowunikira ena makamaka ana anzawo. Kuwala kumeneku ana akuonetse popemphera kawirikawiri, kutumikira, kuphunzitsa anzawo ndi kupereka ndalama mowolowamanja kuti zikathandize ana ena kuti nawonso alandire chipulumutso kapena zabwino. 2. Kuti Yesu Khristu ngakhale adali mwana koma anzeru kummawa aja ndi akuluakulu ampingo anaonamo chipulumutso. Ana tisamawaderere, ana ndi atumiki. Ana angathe kuchita zazikulu ndipo ana akuchita zazikulu. Mwa mwana Mulungu adayikamo zazikulu. Lero pali umboni ooneka ndi maso pa zimene utumiki wa ana wachita pa dziko lapansi. Ndipo makamaka ku Malawi kuno, tikaona mu mbiri ya mpingo ku Malawi kuno, komanso mayiko ambiri mu Africa ndi makontinenti ena atatu, America, Asia and Oceania. Mayiko amenewa ana atumikira ndi kusintha miyoyo ya anthu. Sukulu za mkaka ndi za primary za Katolika, zipatala za ana za Katolika, nyumba za ana amasiye komanso maphunziro a katekisimu kapena Tilitonse. Zonsezi zilipo chifukwa cha utumiki wa ana. Zonse zamangidwa ndipo anthu ambiri aphunzira sukulu, aphunzira mawu a Mulungu, achiritsidwa, apulumutsidwa chifukwa cha utumiki kapena thandizo la chikhulupiriro cha ana. Ana athu tiwaphunzitse kutumikira ana anzawo pomawapempherera tsiku ndi tsiku, kutumikira pogwira ntchito za msinkhu wawo ndi kuchita ntchito zachifundo kuti adakali ana adziwe kukhala moyo wachikondi choona cha Chikhristu, cha Chikatolika ndi chachikondi chopanda malire, chikondi chosaona mtundu kapena chosaona nkhope. Komanso ana tiwaphunzitse kutumikira popereka ndalama zawo mowolowamanja. Ndalama zomwe ana apatsidwa zokadyera ku sukulu tiwaphunzitse kusunga ndipo azigawana ndi ena ovutika popereka ku thumba la utumiki wa ana ku tchalichi kwawo kapena ku maphunziro awo a Tilitonse, akalasi a Sunday school. Ana akonde Ambuye Yesu omwe timakhala nawo pa nthawi yonse tikupemphera. Ana aphunzitsidwe kulemekeza ndi kukonda Ambuye Yesu omwe timawalandira mu Ukaristiya komanso amakhala mu tabernacle m'matchalichi athu. Ana azimukonda Ambuye Yesu popemphera kawirikawiri ndi kumapempherera ana anzawo. Komanso ana aphunzitsidwe kukonda Yesu Khristu pakukonda kuthandiza ana anzawo osowa omwe ali pafupi nawo komanso ana amadera ndi mayiko akutali. Ana azimukonda Ambuye Yesu pogwira ntchito mwachikondi pa khomo, ku tchalichi, ku sukulu komanso kwina kulikonse. 3. Monga anachitira anzeru akummawa aja, kupereka kwa Ambuye Yesu golide, mule ndi lubani. Ana nawonso azipereka maphunziro, ntchito zabwino ndi chuma chawo ngati golide, lubani ndi mule kwa Ambuye Yesu. Udindo wa makolo
atsogoleri ndi aphunzitsi ana pokonzekera chaka cha Epifania. Mu chaka cha 2023 tsiku la Epifania pomwe tidzachite chaka cha utumiki wa ana ndi palamulungu la 8 Januwale. Tiyeni tiwakonzekeretse ana athu bwinobwino. Makolo, atsogoleri ampingo, atsogoleri a bungwe la PMS, achipembedzo, aphunzitsi a ana ndi amaudindo ena agwirizane bwino ndi kukambirana kuti pakhale umodzi ndi kuchitira zinthu limodzi pokonzekera chaka cha utumiki wa ana. Tisayiwale kuti mpingo wonse umafunitsitsa kuti palamulungu la Epifania ana tiwapatse mpata oti atenge magawo onse okhudza akhristu eni ake pa chipembedzo. Cholinga chake nkufuna kuti ana akwanitse utumiki wawo mu mpingo pa chipembedzo cha la Mulungu. Magulu onse akhudzidwa awathandize ana kukonzekera. Komanso tisayiwale kuti pa tsiku liso zopereka zonse zochokera kwa ana ndi akuluakulu zimakhala zopita ku thumba la Mulungu la apapa la utumiki wa ana ku Vatican, komwe mayiko onse amatumiza pamodzi, ndiponso ndalama zina za ana za manetini kapena za mphatso ya Krismasi ya ana yopita kwa ana anzawo ovutika imapitanso ku thumba lomweli. Ndalamazi ndizo za mbale zonse zomwe zaperekedwa la Mulungu la Epifania. Choncho pasakhalenso mbale ina yapadera ayi, koma finansi asagawe pakati ndalamazi kutumiza zina ndipo zina kuti zitsale pa parishi olo pa tchalichi ayi, komanso zonse zipite ku parishi ndipo kenako zipite ku dayosezi. Ndalamazo ndi nsembe komanso ndi utumiki. Ndipo kwa zaka 180 zapitazi zakhala zikuthandiza kulalika uthenga wa chipulumutso kwa ana a mayiko ambiri a makontinenti anayi aja kuphatikizako ku Malawi kuno. Akatolika ambiri ife ndi amipingo ina lero ndife akhristu komanso ndife anthu ophunzira bwino ndipo ndife athanzi chifukwa cha ndalama za utumiki wa ana zomwe mpingo wa ku Malawi wakhala ukulandira kuyambira 1901 kumangizira sukulu, zipatala ndi kugulira mankhwala ndi zida zophunzirira ku tchalichi ndi ku sukulu. Chikondwerero cha Epifania pa national level pa mzere wa dziko lonse. Chikondwerero cha Epifania pa mzere wa dziko lonse la Malawi mchaka cha 2022 chidachitikira ku Archdiocese ya Blantyre ku Parishi ya Bangwe, ndipo mchaka cha 2023 chaka cha dziko lonse national celebration ya utumiki wa ana chichitika ku Diocese ya Dedza ku Dedza St. Martin de Porres Parish pa 8 Januwale. Zokonzekera za chaka cha Epifania zinayamba pa 6 Novemba 2022. Mutu wa chaka cha Epifania 2023. Mutu wa chaka cha utumiki wa ana 2023 ndi wakuti Communion in Mission, umodzi potumikira. Mutu uwu kuchokera mu uthenga wa apapa wa chibalalitso chaka cha 2022.
wakuti mudzakhala mboni zanga apapa akuti mawu oti mudzakhala mboni zanga akutanthauza kuti ndi anthu ambiri amene ayenera kuchitira umboni Yesu Khristu ndiponso kuti iwo akutumidwa kukatumikira m'malo mwa mpingo. Motero munthu aliyense obatizidwa akuyembekezeka kutumikira dziko lapansi motumidwa ndi mpingo. Tonse timatumikira pamodzi, osati aliyense payekha, koma limodzi ndi mpingo wonse. Koma ngakhale pa zifukwa zina munthu amatha kumatumikira yekha, iyeyo ayenera kuchita choncho molumikizana ndi mpingo umene udamutuma. Choncho ana amatumikira motumidwa ndi mpingo omwe umawaphunzitsa kudzera mwa makolo, atsogoleri ndi aphunzitsi, ndipo akuyenera kutumikira mu umodzi ndi ana anzawo, makamaka ana anzawo ovutika ndi osowa. Komanso makolo, atsogoleri ndi aphunzitsi nawonso akhale mu umodzi ndi ana mutumiki wawo. Ana atumikire mu umodzi ndi makolo, atsogoleri komanso aphunzitsi ndi mpingo wonse. Tikuwafunira chaka chabwino cha Epifania ana onse kuchokera ku National Office ya PMS CM Lilongwe. Tiyeni tsopano tipemphere limodzi novena yopempherera chaka chimenechi cha Epifania kudzera muneneri wa Maria Pauline Jalkoti wodala ndi anzathu aku Dedza Diocese. Lero ndi tsiku la folo lopemphera novena kudzera muneneri wa Pauline Maria Jalkoti wodala yokonzekera chaka cha Epifania. Amene ndikutsogolera ndine David Linosi kuchokera ku Dedza Parish. Tipemphere. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye munabwera pa dziko lapansi kuti anthu akhale ndi moyo wake ochuluka. Ntchito iyi imene ili yamu Pauline Maria Jalkoti wodala anadzipereka kwathunthu, adayambitsa bungwe lofalitsa chikhulupiriro kwa amene samadziwa za moyo umenewu. Adayambitsa kolona wa moyo kwa amene samamudziwa ndipo samapemphera. Pauline Maria Jalkoti wodala mudapereka moyo wanu ku ntchito yofalitsa ufumu wa Khristu potumikira ndi anthu. Mutinenere ife kuti Mulungu atipatse mochuluka. Tipemphe zosowa. Tipemphe kuti Mulungu atiteteze ndi kutichotsera muliri wa kolera ndi nthenda zonse zomwe zikutivuta. Tikupempha izi modzichepetsa. Amen. Atate muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kopambana akazi zonse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Pauline Jalkoti wodala mutipempherere ife. Mariya wotenga pathupi popanda tchimo, mutipempherere ife amene tikudalira chithandizo chanu. Pemphero loti Maria Jalkoti wodala akhale nawo gulu la anthu oyera. Ambuye amene munaonekera Pauline Jalkoti wodala kuti ayambitse bungwe lofalitsa chikhulupiriro ndi kolona wa moyo,
komanso kudzipereka kwake kwathunthu. Utumiki wa mpingo. Fulumizitsani tsiku limene mpingo udzathe kukondwerera moyo wake woyera, chitsanzo cha moyo wake, chitsogolere akhristu ochuluka kuti adzipereke kuntchito yofalitsa uthenga wabwino, kuti amuna ndi akazi mu nthawi yathu ino ndi anthu onse azindikire chikondi chanu chopanda malire, chooneka mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene amakhala ndi inu limodzi ndi Mzimu Woyera pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Zikomo kwambiri nonse chifukwa chomvetsera. Munali ndine Klaza Limba. Madzulo abwino kwa nonse.